Pesalema ya 37. Go tlhoka pabalesego ga badirabosula. Pesalema ya ga Dafite. O seka wa itshwenya ka ga badirabosula, le gone o seka wa nna pelotshetlha ka ga ba ba dirang tshiamololo, gonne ba tla kofa basegwa jaaka bojang, ba tla swaba jaaka morogo o motala. Ikanye Jehova, o bo o dire molemo, aga mo lefatsheng, o latelele boikanyo. Le gone o inatefise mo go Jehova, mme o tla go naya dikeletso tsa pelo ya gago. Pitikela tsela ya gago mo go Jehova, o bo o mo ikanye, mme o tla go dirafatsa. O tla dira gore tshiamo ya gago e tswe jaaka lesedi, le katlholo ya gago jaaka motshegare. Itapolose mo go Jehova, o mo lebelele ka pelotelele. O seka wa itshwenya ka ga yo segofalang mo tseleng ya gagwe, ka ntlha ya monna yo o dirafatsang maano a bosula. Bakela bogale, o lese kgakalo, o seka wa itshwenya, ka go itshwenya go tle go ise kwa bosuleng. Gonne badirabosula ba tla kgaolwa, mme ba ba lebeletseng mo go Jehova ba tla rua lefatshe. Gonne tla re kwa pelenyana, moikepi a bo a sa tlhole a le gone. O tla sekaseka felo ga gagwe ka tlhoafalo, mme ene o tla ba a seyo. Bapelonomi ba tla rua lefatshe, ba tla inatefisa mo letlotlong la kagiso. Moikepi o logela mosiami maano, mme o mo shenele meno. Morena o tla mo tshega, ka a bona fa letsatsi la gagwe le atamela. Baikepi ba somotse tšhaka, ba bile ba obile bora jwa bone. Go tla ba diga bahumanegi le batlhoki, le go bolaya ba ba mokgwa o o lolameng. Tšhaka ya bone e tla tsena mo pelong tsa bone ka bosi, mara a bone le one a tla rojwa. Bonnye jo mosiami o nang najo bo molemo bogolo go matlotlo a baikepi ba le bantsi. Gonne mabogo a baikepi a tla rojwa, mme Jehova o tshegeditse basiami. Jehova o itse malatsi a baitekanedi, boswa jwa bone bo tla nna ka bosakhutleng. Ga ba kitla ba tlhajwa ke ditlhong mo motlheng wa bosula, mo metlheng ya moswele ba tla kgora. Baikepi ba tla nyelela, baba ba ga Jehova ba tla nna jaaka monono wa mafulo a dikgomo. Ba tla fela, ba kua mosi fela. Moikepi o tle a adime, mme a seke a busi. Mme mosiami o dira ka pelotshweu, a neye fela. Gonne ba ba segofadiwang ke ene ba tla rua lefatshe, mme ba ba hutsiwang ke ene ba tla kgaolwa. Ditsamao tsa motho di tlhomamisiwa ke Jehova, mme o natefelwa ke tsela ya gagwe. Le fa a wa,
ga a kitla a batanyetsegela ruri, ka go bo Jehova o mo tshegeditse ka seatla sa gagwe. Nkile ka ne ke le lekau, mme jaana ke tsofetse. Le fa go ntse jalo, ga ke ise nke ke bone mosiami a latlhilwe, le fa e le bana ba gagwe ba le galegela dijo. Ka letsatsi lotlhe o tlhola a dira ka pelotshweu. A adime, mme losika lwa gagwe lo segofale. Tlogela bosula o dire molemo, mme o nne ka bosaeng kae. Gonne Jehova o rata katlholo, ga a latlhe baitshepi ba gagwe. Ba tlamelwa ka bo sena bokhutlo. Losika lwa baikepi lo tla kgaolwa. Basiami ba tla rua lefatshe. Ba tla aga mo go lone ka bosakhutleng. Molomo wa mosiami o bua ka ga botlhale, le loleme lwa gagwe lo bua se se siameng. Molao wa Modimo wa gagwe o mo pelong ya gagwe. Ga go dikgato dipe tsa gagwe tse di tla relelang. Moikepi o ikwaetse mosiami, o batla go mmolaya. Jehova ga a kitla a mo lesa mo seatleng sa gagwe. Le fa e le go mo sekisa mo gang o a tlholwang. Lebelela mo go Jehova, o bo o tshware tsela ya gagwe, mme o tla go goletsa, go tla o rua lefatshe. E tla re mogang baikepi ba kgaolwang, o tla go bona. Ke bone moikepi a na le thata e kgolo. A inamisa jaaka setlhare se se tala se le mo mmung wa sone wa tlholego. Mongwe a feta, mme bonang, o ne a seyo. Ka mosenka, mme o ne a se kake a bonwa. Lepa moitekanedi, o lebe mothokgami, gonne bokhutlo jwa motho yo ke kagiso. Ka ga batlodi ba tla senngwa mmogo, bokhutlo jwa baikepi ba tla kgaolwa. Poloko ya basiami e tswa mo go Jehova. Ke ene kago ya bone e thata ya phemelo mo motlheng wa khuduego. Jehova o a ba thusa, o a ba falodisa. O ba falodisa mo baikeping, a ba boloke, ka go bo ba tshabetse mo go ene.